plaan on nüüd selline, mida tõenäoliselt kõik oskavad. Et see on ikka see, kus eestlane astub risti ja rästi ja võtab valsi võtte ja tantsib valsi. Sellepärast, et nägite, et selles padespaanis üldse valsi ei olnud. Võib ka nii ja natuke lihtsamalt tantsida. Ja tuleb teine variant, et see eestlastele tuntud rahvalik padespaan. Siin.